Ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩwaathana kwĩkĩa kĩthito maũndũnĩ ma kĩsomo, kũĩkĩĩthya kana kĩsomo nĩ kyaĩla kauntinĩ ya Masakũ. Aineena ĩkomanonĩ ya atongoi ma sukulu sya sekondalĩ kauntinĩ ya Mombasa, Wavinya Ndeti easya kana kĩsomo nĩ kĩtuĩ kĩnene kya manifesto yake, na ĩvindanĩ yĩla wĩthĩĩtwe ngavana wa kaunti ya Masakũ, mbee wa amanyĩw'a 56,000 nĩmakwatĩte ũtethyo wa basarĩ kũmatetheesya maũndũnĩ ma kĩsomo. Lina. Kũneenea ũmbanonĩ ũũ, ngavana ũũ wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nũwetie ũtongoi wake ta ũkũĩkĩĩthya kana kĩsomo nĩkyaĩlangw'a kwĩsĩla amanyĩw'a kũnengwa bursaries, na kenda kwaũa asyai mũkuo wa ndĩvi sya sukulu. My administration is helping learners from vulnerable backgrounds through bursaries. Over the last two years and a half, over 56,000 students across the 40 wards in Machakos County have benefited from the bursary. This year, we have had some issues. I know you have issues with the members of parliament and the Ministry of Education. It has been very clear, they say bursary is not the responsibility of governors, and governors should not be able to give bursary. But I feel these are all our children. It doesn't matter where the money comes from, and we should be able to support our children. So we expect you also to be champions for governors to ensure that the Ministry of Education works with us, and we have that agreement at least to give bursary to our children. Maũndũ makonetye maovisa ma EACC kũtambũka maovisinĩ ma mũvea wa kĩnandũ kauntinĩ ĩĩ, Mwandu Wavinya nũwetie ta kĩndũ kĩnothothetwe nĩ amwe ma atongoi kauntinĩ ĩĩ ya Masakũ, o ta ũndũ ũkũelesya. Ni watu wanasema wakati wa the former governor kulikuwa na pesa mingi ilikuwa inatembea. Mama amefungia nini? Pesa. So wengi wao wanafikiria mama anachukua nini? Hiyo pesa. So EACC decided when Onesmus went to the county assembly, he went and answered questions very well. Some of the leaders who should be in the national government wakatumia watu wao kutuma messages, kutuma messages kwa EACC. If EACC receives more than 200 messages, what are they supposed to do? Si they are supposed to investigate. Na hiyo ni siasa. Walikaa wakatuma emails, wakatuma nini, wakatuma. EACC ikasema wakatuma ya mwingine anaitwa Gulie. EACC have to investigate because that is their work. So they decided to ambush their houses. Tau nĩwetie kana maovisa aa ma EACC manaĩ wĩanĩ woo, ũweta vai kĩtumi kya ene nthĩ kũtelema. You see, you have to work with the government agents. These are government agents. And these government agents, when they hear a complaint from outside, they have to come and clarify. Hata kwa mashule zenu si wanakujaga? Si they come to your school? If they hear, sasa wakitumiwa complaint mingi, si watakuja kuangalia ni nini? And when they come as a county, we have to clarify to them. Kũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi.